Oke, Abati. Jadi, Abati di sa watée manyét tapeuteubiet u luwa, keubanyakan inong geumeuseulaweuet. Jadi, kiban huköm teuntang Meunyoe bak lôn bid'ah bak nyan, bak meuseulaweuet. Bid'ah peue, Abati, nyan peue hasanah ataupun kabihah? Ah, mudah, mudah makruh. Makruh. Apa? Dibinéh manyét seulama di rumoh han geubi rayeuk su, peue meuseulaweuet, peue beuet Quran. Meunyoe tabeuet buet-buet ubé deuh keudroe teuh, jameun tapakot itu. Jameun pike keu naseb droe, nyoe lôn singoh meunoe cit teubeuntang dikeue cara. Jadi, Abati, na nyang lom modern jih meurumpadi. Nyang mujén, mujén jaga ureueng mujén, nyang maté ureueng meudoa itu. Ureueng mujén. Kan, kan, buet dong nyang hana bak agama, buet dong. Geude peue-peue apa itu nyoe ka jak bèk lé ulang-ulang. Pike manyét nyan ka jeuet iblih, pike. Nyan bèk sagai-sagai buet meunan nyan, sipeue paléng bèk. Nyan na manok diyueb jeuet kadang tuwoe leubeh beuet meunoe. Beuet dibinéh manyét rayeuk su han jeuet. Nyan jih eu gaki mantong, tameuseulaweuet han jeuet, taseumadiah han jeuet. Meunyoe peureulèe-peureulèe bunoe untuk ka leupah manyét ujak su udép. Kiban han jeuet, Abati, apakah hareuem ataupun makruh? Makruh, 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 makruh. Makruh. Pakon geularang? Saat tanyoe binéh manyét, beumuphom keudroe, tapi cukôp raya pala. Nyoe ban lôn singoh, ban meuninggai lôn, cara jibinéh lôn teungoh-teungoh. Ateueh akan seumanyong seumayang geupang jabah keudeh ujan, oma teungku pala. Kabeh pala ibadat 60 thon. Mudah-mudahan ngon pike nyan tanyoe nyang hana ibadat roh ibadat. Nyang na ibadat roh ibadat. Maka jadi mukmin. Sabar.